يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله. Жагьаннемде, къардашлар, бир ийис болажакъ деп яза китапларда. Ерде халкъ чыдап болмай айтажакъ дей: «Есим Аллагь, бу ийисни биз чыдап болмайгъан кепде ийис. Бу гьал не ийисдир, мунча биз азапдагъы?» — деп айтагъан заманда тавуш гележек дей: «Шу ийис геле зиначы къатынгишилерден, зиначы эргишилерден», — деп айтды дей. Гьадисде бар, огъар гёре айтылынгъан: «من زنى أو شرب الخمر نزع الله منه الإيمان كما ينزع الإنسان القميص من رأسه». Бир адам зина этсе, гёрегиз, гёре, жагьиллер, сакъ болугъуз зинадан. Ички ичсе, экисин де айта, лап да бек эрши затлардан. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала инсандан, масала, гёлекни адам нечик чече? Рагьат, ал, чечдинг, ташладынг. Шо меселде адам зина этеген заманда, ичеген заманда да иманы шо кепде чечиледир инсанны ичиндеги. Гёлекни нечик рагьат буса, ичкини ичип, 40 гюнден сонг гийиле деп айта иманны гёлеги, иманны гёлеги, къардаш. Ону учун 40 гюн битгенче адам оьлсе, имансыз оьлегенге шек ёкъ, къардаш. Гёрегиз, гёре, сакъ болугъуз. Ахшамлар, мен гьар заман айтаман ону, ахшамлар биревлеге гиремисен, «Эй, ой!» деп тавуш этип гирмесенг, кёбюсю ичкиден болуп къала, къардаш. Ону учун алгъасап, адамлар акъча берип савлукъ излей. А билмесенг, акъча берип, о ички деп айтагъанда зарал, о сиз саялы Аллагь гьарам этген затны, сиз билигиз, Аллагь бизин ярата, ва шуланы этмегиз деп айта. О бизге сюе ону яхшылыгъын, бизге болгъанны сюе. Зиначылагъа, къардашлар, Пайхаммар гьадиси бар, дагъы да айтагъан, бир къатынгишиге ким зина этсе, бусурман къатынгиши болса, о да Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда, къыямат гюнге етишгенчеге де къабурунда 300 къапу ачылажакъ деп айта зиначы адамгъа, ичинден йыланлар, акъараплар, окълар чыгъагъан, къардашлар. Къыямат гюн болгъанчагъа къабурунда азап огъар башлана, къардашлар. Ону учун Аллагьу Таала сизин де, бизин де сакъласын.